Sou, an hei erëm wëllkommen. Ech hu lo kleng, eng kleng Paus gemaach, well, well et mech bëssen opgereegt huet, well ech do einfach erofgefall an op eemol dout war. Jo, dat huet mech irritéiert. Mee ech hunn elo eng Kéier ugefaangen, ob dat hei elo wierklech déi lescht Missioun war. An dat ass déi lescht. A mir fänken hei direkt un mat kämpfen. Also fänke mir net ganz vu vir un. Ech mengen, hei si mir direkt erofgefall. Äh. Ja, da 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 an alles futti man. So, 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 so. Ey, ey, out, out. Komm mir net wéi. Ah, dann. Ech net der Kolleg, ech net dein Kolleg. Ech därf dech schloen, mee du därfst mech net schloen. Dat net verstanden. Ah, okay, ass okay. Okay, an den nächsten. So. Äh, ja, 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 ja. So, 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 so. Ah, ich glaube, bist rum gut gelaunt, weil ich rum einen guten Kommentar gut tun. Juhu! Sinn déck frou. Also kee Kommentar, mee eng gutt Privatnoriicht. An och wann en eng ass, mee ech free mech. Eieieiei. So, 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 so. So, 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 so. So, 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 so. Déi fällt erof, okay. So, so. Ey. Ah, geh futti. Komm, fotz doch. Autsch. Da war, da war alles geplant, alles geplant. Ah, so. Kommt dann nach méi. Ei, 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 ei. Also, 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 lo geet alles futti gemetzelt. Fällst du drun? Ech hunn einfach déi Fotze do gemengt. So, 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 so. Also die Modus geht schon gut auf bei him. Ja. Ah. Ich komme da nie mehr zurück. Ah, oh, nee. Bye bye. Oh. Mee mech freet et, datt mer awer net vu ganz vir ugefaangen hunn. Ähm, ech mengen, ech hänken dann déi Missiounen, wann se elo net allze laang dauert, awer uneneen. Ähm, ja, da muss ech e bësse cutten, mee naja, dat gëtt e bësse méi cool fir iech. Ech mengen, hei ass lo och souwisou leschte Kampf. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Muss ëmmer hei alles zesummefalen. Wa? Ei, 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 ei. Da muss jo ëmmer alles zesummefalen, ha. Hoi, oh, oh, oh. Naja, lo konzentréier dech dann. So weiter mat den gute Kommentaren. Ha? So. Wie weiter geht alles futti. Alles was schon Balken geht futti. Wow. Okay. Äh, rot, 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 rot. Jo! Also Aalen. Ich war da nicht lange mat, ha? So. Futti man, futti man, futti man. So. Okay. Der muss jetzt immer so schnell gehen an Spieler. Hui. Also, oh ja, ja. Sag mal, Kette sehe. Ui, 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 ui. Ei, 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 ei. Ah, tun so. Oh, ah. So. Katzen sehen hunn ech du net gären, wëllt se dat? Hey, hey, hey. Ich probiere nicht einfach mal raufzukommen. Juhu, das klappt. Aha. Probiere ich auch noch raufzugeheien. So. Hopp, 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 hopp. Da geht voll mich schnell so. Okay, okay. Ich hoffe mal. Out, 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 out. Aha. Ah! Weich dach aus, Virgil! So. An dann mal run. An dann weg. An dann weg. An dann mal run. So. Oi, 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 oi. Au, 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 au. Ei, ei, ei. Autsch. Da geht erëm schief, da geht erëm dout schief. Ei, ei, ei. Ah, ech hunn dat net gär. Ah, fuck, man. Ich kann echt aktivieren am Moment. Ah. Ich muss ich muss ganz schnell bleiben. Ah, ah okay, dann muss ich aber noch. Oh, nee! Ah, oh, Mann! Ah, fuck. Ja, los und dann. Komm. Ach, komm. Ah. Fuck, man. Jo, wëllt Dir mech verarschen? Hei, géi futti, ha? Ech schloen nëmmen drop, ech schloen nëmmen drop, ech schloen nëmmen drop, ech schloen nëmmen drop. So, gutt. Okay, du mat deem mol futti. So, mein Domino Dämonen-Ding nach do war, ha? Ah, okay. So. Äh, schon lo 6 Minuten, ich mengen. Loscht fertig. Ja, ich mein ganz. Jetzt bin ich frei, Vater. Sou, hu mer deen och gepackt. Ah, ech mengen ech klacken deen nach iergendwéi do hannendrun. Ech maachen e Schnatt an da klacken ech deen einfach hannendrun, hannert de 5. Ech mengen dat wär elo einfach am beschten. Jo, dat war eben vum Uergel déi ganz Serie. 6 Stéck, ee méi wéi ech geduet hunn, wéi ech Erënnerung hat. Ups, do ass meng Tounaufnahme mol ofgekackt. Ech hunn dat elo eréischt gesinn beim Video schneiden, also wäert ech lo nach e bësse schwätzen während dat de Video leeft. Also ech hunn beim beim Video schneiden ass mer opgefall dat den Toun iergendwéi méi kleng ass wéi de Video. An jo do wäert ech dann elo nach elo wäert ech dann nach hannendrun schwätzen dat et net langweileg gëtt fir iech. Jo ech hunn dat zu grad gesot sou dass dat der 6 Missiounen sinn ee méi wéi ech geduet hunn. An jo, do ass mer dee Moment ofgekackt. Ech weess och net wéi war. Also ech hu grad gekuckt sou, what the fuck. Mee egal. Nach eng kleng Unkündigung. Ech hunn am Mike sengem Video, also am LGFC Video gesot, dat mäin mäin Channel plënnere giff. Mee do hunn ech da gekuckt op mäin Numm, also Nëmm Rabio, net Luxrabio oder Tëwenmacher oder wéi se och ëmmer alles sinn, hunn ech gekuckt fir nëmmen nëmmen Rabios ze kréien, ne? Mee nee, den Numm ass natierlech net verfügbar. Hunn ech Rabio mat engem groussen O, Rabio mat klengen R an esou weider probéiert, alles net méiglech. Also bleiwen ech awer hei beim Luxrabio. Oder einfach Rabio! Rabio! An jo. Probéieren ech dann einfach do, do bleiwen ech do erobber. Äh, ech soen dem Mike och nach Bescheed, dat en dat kann soen, also so einblenden kann. Ähm, nee, awer net. Dat war nämlech déck verkackt. Ähm, ja, ech hu mer keen Thema zurecht geleet, well de Video, wéi laang dauert deen? Dat kann ech iech lo soen, well ech e schonn am Viraus gesinn. Äh, nee, du muss och heihinner goen an dann hëpp. Also um déi 15 Minutte wäert en daueren. Jo, da sou hunn ech nach e bëssen hei wat ech schwätze kann, ne? Ähm, jo. Mä wéi gesot, ech war haut bei grad mam Mike, do hu mer e Video gedréint. Moment, meng Nues. Ah, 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 ah. Ja, do war mer grad beim Mike, also beim Baldesä, mam Patrick Style, deen eis Musek mécht. An jo, do hu mer dann erëm opgeholl an ausprobéiert an do hunn ech gesot, dat ech mäin Kanal plënnere géif. Mee wéi gesot, dat stëmmt lo net. Dofir muss ech duerno nach mam Mike schwätzen, dat en do iergendwas mécht, dat dat net stëmmt. Jo, wat déck de schéinen Dag haut. Also mir sinn haut Sonndes de 14. 14. Abrëll, nee 14. Abrëll. Awer esou super Wieder ha, esou super Wieder, einfach esou glécklech. Mam Moto duerch d'Géigend gedüst, bei de Mike, juhu. Hunn och gutt Chinesesch giess an jo, mar erëm schaffen goen. Ech weess net wat ech soe soll ne. Et sinn nach e puer Minutten wou ech voll muss schwätzen. Lo nach ongeféier 3 Minutte laang. Also 3 Minutte laang muss ech mer nach meng Stëmm hei unhéieren. Jo, wat leeft hei grad duerch de Stream? Media und Konsum Productions, William Hirsch an nach vill aner Nimm. Ma wéi vill, wéi vill Leit un esou engem Projekt schaffen, ne? Mee et huet sech gelount awer, also ech kann net soen dat et schlecht war, ech hunn et déck gutt fonnt, éierlech, ech hunn et gäil fonnt. Jo, wéi gesot, ab moar Also dat heiten kënnt elo de ah, ech hunn deen eropgelueden, den ass fir moar. Den heiten ass dann fir de 16. Dann de 17. Ab de 17. kënnt da mäin neit Projekt mat Devil May Cry 1, wou ech schonn 10 Folgen opgeholl hunn, well ech einfach net konnt aushalen, yeah. Also ja, do sinn nach dat mécht sou ee Spaass ne, dat mécht sou ee Spaass dat ze spillen. Eieieiei, ech freeë mech. Elo kënnt hei ech mengen de Schluss an ah nee do kënnt nach e bëssen, oh do kënnt nach e bëssen. Ähm jo do wou si mer hänke bliwwen? Jo DMC 1, dono kënnt den DMC 2. An dann kënnt natierlech den DMC 3 an de 4. Wann ech déi da fäerdeg hunn, da weess ech nach nëmmen net wat ech soll maachen. Do bleift awer elo, do bleift mer awer nach e bëssen Zäit wat ech do, well beim DMC 1 muss ech nach kucken, do si Missiounen déi dauere 5 Minutten, anerer zwou an dann ass eng dobäi déi ech wou ech eng hallef Stonn gebraucht hunn. Also et ass wierklech net sou ausbalancéiert wéi hei, well hei dauert all all Missioun eng hallef Stonn ne. Oder geet net mindestens net ënner 15 Minutten hei. Ah, okay, eng, eng zwou Stéck jo schonn, mee net anerer. Mee egal. Um, do ass wierklech déi éischt Kéier wou ech am DMC gestuerwen bin, an deem Virgil. Ah, Virgil. Mee ech froe mech wéi war, ech hat jo nach voll Liewen. Oder hunn ech net richteg hinnergekuckt? Nee, ech hat gemengt ech hätt nach voll Liewen an da sinn ech gestuerwen. Muss mer selwer meng Videoe mol ukucken. Mee ech fannen si sou meng eege Videoen. Mee egal. Ech wat ech och nach am Video gesot hunn, ech bedanke mech fir déi puer Abos déi ech hunn an ech soen iech villmools Merci ne. Sinn der vläit nëmmen ech hunn der 9 Stéck, 6 Stéck ass do, also 3 Stéck, 3 4 Stéck hunn ech der an ech soen iech einfach mol Merci ne. Well ech sinn eréischt ee Mount dobäi, ech hu scho 4 Abos méi. Ah sinn sou sou cool ne, also ech sinn net sou cool, mee dir sidd sou cool dat der mer hei sou Kraaft gitt. Also das ah das ass einfach geil. Ech weess net wéi ech soll ausschwätzen, das ass einfach cool. Sou Missioun abgeschlossen. A an e B hunn ech krut. Een Tod. Ja, wat well een do man? Du hast es, du hast Schwuerzelungang abgeschlossen. Juhu! Sou, an dat, Scheiße. Ja, elo ass nach e schwaarzt Bild, well ech hei verkackt hunn ofzebriechen. Also soen ech Äddi an villmools Merci. Ciao, ciao!